Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg tsoom saib sawv daws. Ntawm no kuv yog Sua Lauj Hmoob TV. Kuv yuav los tham me ntsis xov xwm txog rau qhov teeb meem uas ib tug poj niam tswv tsev tom qhua zais 20 tus neeg nyob Suav teb tuaj nyob rau hauv nws lub tsev tom qhua txhaum cai es raug tub ceev xwm muab rau txim. Caw nej sawv daws tseg sij hawm nrog kuv mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus seb qhov teeb meem no nws tshwm muaj los li cas. Hnub 19 lub 8 hli no, tub ceev xwm xeev Npab Nees tham paub hais tias twb ntes rau txim piv rau Nguyễn Thị Xoa, yug xyoo 1984, nyob ntawm Hương Mạc, huyện Từ Sơn, xeev Npab Nees, los ntawm qhov txim uas nws cia neeg txawv lwm teb chaws tuaj nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj txhaum cai. Ua ntej ntawd thaum uas 17 yawm 30 hnub xiab 5 lub 8 hli, dhau hauj lwm tshawb xyuas, tsoom tub ceev xwm nroog Npab Nees twb tshawb pom tias nyob ntawm lub tsev tos qhua Yau Yau HD ntawm lô 16 txoj kev Lê Thái Tổ, phường Võ Công, nroog Npab Nees, muaj neeg txawv lwm teb chaws tuaj nyob txhaum cai, es thiaj li teeb tsa tshawb xyuas thiab tshawb pom muaj 20 tus neeg tuaj tom Suav teb tuaj nyob tsis muaj ntaub ntawv, tsis muaj hauv ciav. Dhau noog xub thawj mas cov neeg no qhib hais tias lawv tuaj txhaum cai tuaj rau hauv teb chaws Nyab Laj dhau txoj kev me nyob ntawm xeev Lam Sơn ua ntej ntawd. Tom qab ntawd lawv tuaj rau ntawm sav Từ Sơn. Tsaus ntuj hnub xiab 4 lub 8 hli, cov neeg no thiaj li tuaj txog rau ntawm tsev so tos qhua Yau Yau HD nyob rau nroog Npab Nees. Txog rau hnub xiab 5 lub 8 hli ces raug tub ceev xwm ntes. Tus tswv ntawm lub tsev tos qhua no muaj npe hais tias Bùi Thị Thảo, yug xyoo 1982, nyob ntawm sav Hương Cầu, Thanh Sơn, Phú Thọ. Tom qab ntawd, tsoom hlob tub ceev xwm xeev Npab Nees thiaj li coj qhia tsoom tub ceev xwm nroog Npab Nees koom nrog rau pab pawg saib xyuas tib neeg txawv teb chaws mus los thiab pab pawg an ninh điều tra teeb tsa tshawb xyuas taug kom meej qhov teeb meem no. Ua ke no koom nrog rau cov pab pawg muaj cai coj 20 tus neeg tuaj Suav teb tuaj no coj mus cách ly. Tom qab ntawd tub ceev xwm mam li taug raws cov neeg uas lái xe taxi thiab hu lawv tuaj qhib lus, es thiaj mam paub tau hais tias cov neeg tuaj tom Suav teb tuaj no tau tib neeg nyob Nyab Laj teb tos tuaj zais rau ntawm ib lub qub tsev nyob hauv cheeb tsam Hương Mạc, thị xã Từ Sơn. Dhau ntawd mam li ntiav xe taxi thauj cov neeg tuaj Suav teb tuaj no tuaj nyob rau ntawm lub tsev tos qhua muaj npe tias Yau Yau HD. Taug noog Bùi Thị Thảo, tsoom tub ceev xwm thiaj li paub tau hais tias hnub qaij hnub xiab 4 lub 8 hli, dhau mam WeChat, Xi Yau Hwis yug xyoo 1989, yog neeg nyob tom Suav teb, sib tham nrog rau Thảo thiab teem tsev tos qhua, kuj xws li xa qhov chaw uas lawv nyob ntawm Từ Sơn cia Thảo mus tos lawv tuaj rau lub tsev tos qhua Yau Yau HD. Thảo zoo siab ntiav taxi mus txog rau ntawm qhov chaw uas lawv sib teem thiab thauj cov neeg no tuaj rau ntawm tsev tos qhua Yau Yau HD. Txawm tias cov neeg no twb tsis muaj txaus ntaub ntawv, tab Thảo yeej cia 20 tus neeg tuaj tom Suav teb tuaj no ntiav tsev qhua nyob thaum tsaus ntuj hmo xiab 4 lub 8 hli, ib hmo yog 4 triệu nyiaj, txog rau thaum uas raug tsoom tub ceev xwm tshawb pom. Nyob rau hmo xiab 5 lub 8 hli, tsoom tub ceev xwm thiaj li tshawb xyuas thiab hu cov neeg uas cuam tshuam no tuaj taug noog, tshawb kom paub meej lawv qhov teeb meem uas lawv cia tib neeg nyob Suav teb tuaj nyob txhaum cai. Dhau tshawb xyuas, tsoom tub ceev xwm thiaj mam tshawb pom tau hais tias cov neeg tuaj Suav teb tuaj nyob txhaum cai ntawd pib tshwm ntawm niam laus Đàm Thị N lub tsev txhab nyob Hương Mạc, thị xã Từ Sơn. Niam laus N hais paub hais tias niam laus lub tsev txhab no mas twb ntev los lawm tsis siv, es muab rau Nguyễn Thị Thúy yug xyoo 1984 nyob Hương Mạc qiv yawm sij cia siv muaj hauj lwm ziab. Tab sis niam laus N tsis paub hais tias tes Thúy siv lub tsev no coj mus muaj hauj lwm dab tsi. Raws li paub mas lub tsev txhab uas hais ntawd nyob puas ntawm Nguyễn Thị Xoa lub tsev tos qhua muaj npe tias Xuyên Điệp 2. Xoa yog ib tug neeg uas khiav lag luam los ntawm tsev tos qhua muaj suab ntau npe nyob rau thị xã Từ Sơn, muaj ntau lub tsev tos qhua. Xua yog ib tug neeg uas txawj lus Suav thiab muaj kev sib khiav nrog rau ntau tus tib neeg nyob tom Suav teb. Ua ntej thaum muaj kab mob COVID-19, Thua cov tsev tau qhuas kheev cia tib neeg nyob tom Suav teb tuaj nyob. Hnub 31 lub 7 hli, tsoom tub ceev xwm thị xã Từ Sơn twb tshawb pom muaj neeg tuaj tom Suav teb tuaj nyob txhaum cai rau ntawm lub tsev tau qhuas Xuyên Điệp 2 uas yog Nguyễn Thị Xua ua tswv, es lawv twb raug rau txim ib zaug lawm. Thaum pom tsoom tub ceev xwm rov qab tuaj tshawb xyuas, tswv tsev ntawm lub tsev tau qhuas no mam li cia cov neeg tuaj nyob txhaum cai ntawd nkag ntawm lub qhov rooj cai saum tshooj rau lub tsev tau qhuas no mus nkaum rau saum nqeeb tse ntawm lub tsev uas nyob ib sab ntawd. Tiam sis qhov no yeej tsis pab lawv dhia dhau. Tsoom tub ceev xwm thị xã Từ Sơn twb ntes tau tag nrho 27 tus neeg uas tseem tab tom nkaum saum nqeeb tse thiab ntes kiag Đinh Phú Thượng, yug xyoo 1989, yog tus neeg saib xyuas lub tsev tau qhuas Xuyên Điệp 2 nyob zos Kim Bảng Hương Mạc. Nyob rau qhov txim no, mas Xua muab hle tag nrho rau Thượng thiab hais tias nws tsis paub xyov tes Thượng ua txhaum li cas. Thaum tsoom tub ceev xwm tseem taug tshawb Xua qhov txim, ces tus poj niam tswv tsev tau qhuas no twb ho cia 20 tus neeg tuaj tom Suav teb tuaj mus nyob rau ntawm lub tsev tau qhuas Xuyên Điệp 3. Cia kom txhob raug tshawb pom, Xua ntiav Nguyễn Thị Thúy thiab Nguyễn Văn Bác nkawd ob niam txiv yug xyoo 1981, puav leej nyob ntawm Hương Mạc tuaj ua noj ua haus thiab tu cov qhua no. Xua tseem kom Thúy qiv niam laus Nws lub tsev txhab cia cov neeg Suav no nyob yog tias thaum raug tshawb xyuas. Tom qab ntawd, pom pab pawg tub ceev xwm tuaj tshawb xyuas kub ti heev. Xua ntshai tsam rov qab raug tshawb pom dua ib zaug ntxiv thiab, es thiaj li kom cov neeg Suav no mus ntiav dua lwm qhov chaw nyob, tsis pub nyob ntxiv lawm. Tseeb vim li, cov neeg no thiaj hu rau Bùi Thị Thua cia ntiav lub tsev tos qhua Dầu Dầu HD nyob ntawm nroog Bắc Ninh. Raws li ntawd mas thaum uas Thua ntiav tab sis tuaj mus tos, Xua tseem kom Thúy thiab Bác nrog rau ib tug nhân viên tu lub tsev tos qhua mus qhib txhab rau cov neeg Suav no nyiag kev tawm dhau ntawm lub tsev tos qhua Xuyên Điệp 3 tuaj mus nkaum rau hauv lub tsev txhab no, es cia lawv mus thauj tuaj rau ntawm nroog Bắc Ninh. Raws li lus qhib ntawm Xua, mas thaum lub 6 hli xyoo 2020, dhau sib tham WeChat nrog rau cov tib neeg nyob tom Suav teb, Xua zoo siab muab Xua lub tsev qhua thiab ntiav ntxiv tsev ntawm ib txhia yim neeg nyob Từ Sơn rau cov tib neeg Suav tsis muaj ntaub ntawv tuaj nyob txhaum cai kom tau nyiaj. Thaum uas Xua lub tsev so Xuyên Điệp 2 raug tsoom tub ceev xwm tshawb pom muaj neeg Suav tuaj nyob txhaum cai rau thaum hnub 30 lub 7 hli, vim ntshai tsam rov qab raug tshawb pom dua, es Xua thiaj li cia cov neeg Suav uas hais ntawd hloov chaw nyob rau ntawm lub tsev tos qhua Dầu Dầu HD. Tam sim no tsoom tub ceev xwm xeev Bắc Ninh tseem tab tom taug tshawb ntxiv kom ntes tau cov neeg uas cuam tshuam es coj los rau txim raws li kev cai. Ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg thiab tsoom saib hmov tshua, nyob nrooj rau tej teeb meem kub ntxhov li kuv nyuam qhuav tham tas los no, es Nguyễn Thanh Tâm nyob ntawm nroog Hồ Chí Minh thiaj li muaj ib lo lus noog hais tias, nyob rau sij hawm dhau, tshwm muaj ntau tus neeg nyob txawv teb chaws tuaj nyob txhaum cai rau hauv teb chaws Nyab Laj, tshaj mas yog thaum teb chaws Nyab Laj tseem tab tom siv zog tiv thaiv kab mob COVID-19, ua li cov teeb meem no ho raug rau txim li cas? Tiến sĩ Nguyễn Vinh Huy, tuam thawj tsa tawm pab pawg kev cai Thành Trí, lwm thawj pab pawg công chứng Nyab Laj thiaj li teb hais tias, raws li Nghị định 167 ntawm nom tswv, mas cov neeg uas coj tuaj txhaum cai rau teb chaws Nyab Laj lossis yog cia lwm tus qhib kev rau lwm tus tuaj nyob txhaum cai rau teb chaws Nyab Laj, nws yuav raug phua txim ib yam li no: phua them 3 txog 5 triệu nyiaj piv rau cov txim uas hla dhau nrim teb tab sis tsis ua ntaub ntawv, nyiag kev khiav lossis yog pab lwm tus nyiag kev khiav nkaum rau tej seb hla dhau nrim teb tuaj rau teb chaws Nyab Laj, tswv seb lossis yog cov neeg tsav seb thauj tib neeg tuaj rau teb chaws Nyab Laj txhaum cai, raug phua 5 txog 10 triệu nyiaj, pab lossis yog zais tib neeg tuaj rau teb chaws Nyab Laj nyob hauv teb chaws Nyab Laj txhaum cai, raug phua them 15 txog 25 triệu nyiaj. coj neeg lossis yog qhia kev rau tib neeg tuaj nyob txhaum cai rau teb chaws Nyab Laj raug them 30 txog 40 riam nyiaj. Cov neeg ua tim txhaum yog neeg txawv teb chaws, yaub ntawm qhov txim uas nws ua tim txhaum, muaj peev xwm muab ntiab tawm kom dhau teb chaws Nyab Laj mus. Los ntawm txim kaw nkuaj, tib neeg tuaj txhaum cai rau teb chaws Nyab Laj, yog hais tias twb raug phua them nyiaj lawm tab sis tseem rov qab ua txhaum dua, mas yuav raug phua them li 5 txog rau 50 riam nyiaj, lossis yog raug coj mus kaw nkuaj li 6 hli txog rau 3 xyoos. Piv rau cov neeg uas coj neeg, qhia kev rau lwm tus coj neeg tuaj nyob rau teb chaws Nyab Laj txhaum cai, raug kaw nkuaj li 1 txog 5 xyoos. Yog tias ua txhaum rau ib nyob rau cov txim ib yam li lợi dụng txoj hauj lwm txoj cai, ua txhaum ob zaug nce, ua txhaum li 5 txog 10 leej, tau nyiaj li 100 txog rau 500 riam, no ces raug kaw nkuaj li 5 txog 10 xyoo. Yog tias ua txhaum ib nyob rau cov txim ib yam li coj tshaj 11 tug neeg nce, tau nyiaj txhaum cai tshaj 500 riam nce, lossis yog ua tuag neeg, no ces raug kaw nkuaj li 7 txog 15 xyoos. Ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws, nej nyuam qhuav mloog tas los no yog xov xwm tham txog teeb meem tib neeg cia neeg tom Suav teb tuaj nyob txhaum cai rau teb chaws Nyab Laj raug ntes phua them nyiaj, thiab kev cai nom tswv teb chaws Nyab Laj phua txim them pes tsawg nyiaj, ntes kaw nkuaj pes tsawg xyoo, piv rau cov teeb meem no. Kuv Sua Lauj Hmoob TV vam thiab cia siab tias yuav pab tau peb ib tsoom Hmoob sawv daws to taub zoo es tsis txhob muaj leej twg mus nphav txog qhov teeb meem no. Thaum kawg, kuv ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg tsoom saib sawv daws uas nej twb tseg sij hawm caum mloog kuv zaj xov xwm thaum pib txog rau thaum xaus no thiab. Mam ntsib nej sawv daws dua lwm lub sij hawm tom qab. Sawv daws nyob zoo.